Fàilte air ais, clas a còig. Seo an dàrna leasan phonics agaibhse an-diugh, agus 's e an-diugh an leasan phonics mu dheireadh againn. Tha sinne air tighinn gu crìoch air na fuaimean Beurla set a trì. Ò, tha mi a' faireachdainn rudeigin duilich mu dheidhinn, ach gu dearbh, meal ur naidheachd, nach sibhse a tha glic is gleusta. Mar as àbhaist, dèan cinnteach gu bheil peann a' bhòrd-sgoile, bòrd geal agus clàr fuaimean Dhùn Èideann agaibh, agus gu dearbh, tòisichidh sinn mar as àbhaist air a' chiad loidhne, agus bidh sinn a' sìneadh na fuaimean a tha seo. F, m, r, v, l, n, s, sh, th, ng, v, s, r, n, l. Dàrna loidhne, bidh sinne a' bogadaich na fuaimean a tha sin. P, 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 b, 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 d, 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 h, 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 p, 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 qu, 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 ch, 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 y, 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 w, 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 x, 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 y, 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 w, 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 t, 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 p, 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 h, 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 j, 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 g, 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 k, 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 b, b, b. Thèid sinn gun fheadhainn dathach aig a' bhonn. A airson black, E airson red, I airson pink, O airson orange, U airson purple. Agus gu dearbh, cuiridh sinn na fuaimreagan a tha sin air ar corragan. Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. An uair sin, nan cinn-litrichean. A airson grey, E airson green, I airson white, O airson yellow agus U airson blue. Cuiridh sinn iad air ar rùdan. Trip mu dheireadh. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Dà fhuaim mu dheireadh. Ow! Oi! Ow! Oi! Ow! Oi! Seo sinn ma-thà, clàr fuaimean Dhùn Èideann deiseil agus seachad gu aon taobh an-dràsta. Tha geama agam dhuibh airson ur blàthachadh an-diugh. Seo sinn, na h-aon naoi fuaimean a bh' againn an-dè. Oir cuimhnichibh, tha sinn a' dèanamh an fheadhainn sin, oir 's iad an fheadhainn as trice a bhios sinne a' faighinn ceàrr san deuchainn sa chaidh. Dèan deiseil le rudeigin bog agus buailidh sibhse air an fhuaim. Ceart? Spoil the boy. Nurse with a purse. Make a cake. Huge brute. Cup of tea. Hear with your ear. A better letter. Phone home. Sure it's pure. Ceart, a chàirdean, an trip-sa le na h-aon fhuaimean a bha sinn a' leughadh mar-thà, canaidh mise faclan, is tha mise airson 's gun sgrìobh sibh iad. Ceart? A' chiad fhacal, 's e snake. Snake. Sgrìobhaibh snake. Snake. Ceart? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Glè mhath. Sgrìobhaibh nose. Nose. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Sgrìobhaibh cube. Cube. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Sgrìobhaibh year. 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 Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Sgrìobhaibh meal. Meal. What a tasty meal I had tonight. Meal. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Sgrìobhaibh church. Church. Trì diagrafan anns an fhacal sin. Church. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fear mu dheireadh, sgrìobhaibh brother. Brother. Which is my favourite brother? Brother. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Glè mhath. Seo am facal mu dheireadh. Sgrìobhaibh coins. Coins. I have a pocket full of coins. Ceart. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! 'S math a rinn sibh. Ceart, a chàirdean, chun an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh. Agus 's e am fear mu dheireadh, agus gu dearbh 's e an fhear as duilghe a th' ann, oir chan eil aon dhiagraf againne an-diugh ach a dhà. Tha an aon fhuaim a th' ann ge-tà. 'S e sios, sios, scrumptious, delicious. Sios, sios, scrumptious, delicious. Sios, sios, scrumptious, delicious. Sios, sios, scrumptious, delicious. Bidh cuimhne agaibh bhon-dè gu bheil T a' dèanamh sh, ach dè mu dheidhinn C? Ma choimheadas sinn a-rithist air clàr fuaimean Dhùn Èideann, Daonnan ri Làimh, chì sinn gu bheil trì dhòighean ann, trì diagrafan a tha uile a' dèanamh sh, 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 sh. So an-diugh, tha sinn ag obrachadh air a dhà dhiubh a tha sin. Sh, s, sh, s, sios, sios, scrumptious, delicious. Sh, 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 sios, sios, scrumptious, delicious. Sios, sios, scrumptious, delicious. Fear mu dheireadh, sios, sios, scrumptious, delicious. Math dha-rìribh. Rud a tha neònach mu dheidhinn, às dèidh sh, tha O shouted out agus S ann. So ann an dòigh, 's e dà dhiagraf agus fuaim singilte a th' ann, ach air an cur còmhla, còig litrichean, tha fhios agam, còig litrichean a tha a' dèanamh na diagrafan a tha sinne gu bhith a' sgrìobhadh an-diugh. Sios, sios, scrumptious, delicious. An sgrìobh sibh sios, sios air do bhois-làimhe? Sios agus sios, sios, sios. An sgrìobh sibh e le corrag air do chorrag? Sios, sios. An sgrìobh sibh e air d' uilinn? Sios, sios. Agus an sgrìobh sibh e air do cheann? Sios, sios. Glè mhath. Gabh grèim air do pheansail agus sgrìobh sios, sios air do bhòrd geal. Sios, sios. Sios, sios, scrumptious, delicious. Tha seo gu bhith car duilich an-diugh, nach eil? Gu dearbh, chan eil, oir tha clas a còig cho glic is gleusta. Seo am fuaim mu dheireadh air seit a trì. Coimheadaidh sinn air flùr againne an-diugh. Sios, sios. Sios, sios. Ferocious. Ferocious. Ambitious. Ambitious. Cautious. Cautious. Superstitious. Superstitious. Vicious. Vicious. Delicious. Delicious. Tha mi duilich ri ràdh, chan eil dòigh ann a bhith cinnteach air dè seòrsa sios a bhios san fhacal. Mas e sios le T no sios le C a bhios ann. Uaireannan le Beurla agus le litreachadh, feumaidh sinn dìreach a bhith coimhead air an fhacal gus cuimhnich sinn cò ris a tha e coltach. Agus can gun robh sinn a' faicinn ambitious sgrìobhte le C, gun aithnicheadh sinne anns a' bhad gu bheil e ceàrr agus gur e T a bu chòir a bhith ann, T airson sios. So sin fear de rudan a dh'fheumas sinn dìreach ionnsachadh. Rud a tha neònach mu dheidhinn, mar a tha fios agaibh, clas a 5, tha sinne ag obrachadh air a' chiad 1,000 de dh'fhaclan Fry. Chan eil aon fhacal sios, sios sa chiad 1,000 a tha sin. Feumaidh gu bheil iad uile gus an dàrna 1,000. So sin inntinneach, nach eil? Sios, sios, scrumptious, delicious. Mar a tha fios agaibhse, nuair a tha sinne a' dèanamh na leasanan phonics a tha seo, tha sinne ag obrachadh air na fuaimean Beurla gus an urrainn dhuinn Beurla a leughadh agus a litreachadh gu ceart. Sin an dà sgil air a bheil sinn daonnan ag obrachadh, a litreachadh agus a leughadh. Mar sin, cheart cho math dhuinn tòiseachadh. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Infectious. Infectious. We all know how infectious the coronavirus is. Infectious. Abair thusa facal. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Nutritious. Nutritious. My dinner this evening was so nutritious, full of vitamins and minerals. Nutritious. Chan e nutritious ach nutritious. U, blue, chew the stew, U, an fhuaim sin a tha a' tighinn ann aig an deireadh. U, ach le A ann. Beurla, chan eil e a' dèanamh ciall. Bing! Trì, a dhà, a h-aon. Siosly. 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 Tha fios againn nach eil na faclan sin uair sam bith a' tighinn ann aig toiseach fhaclan. Le sios, sios agus sion a rinn sinn an-dè, tha iad daonnan a' tighinn ann aig deireadh fhaclan. 'S e suffixes a th' annta. Iar-leasachain. Ceart. Fear eile a tha fuadain. Bing! Trì, a dhà, a h-aon. Sipsious. Sipsious. 'S math nach eil facal fìor a th' ann, oir tha e gu math doirbh a ràdh. Sipsious. Facal mu dheireadh airson leughaidh an-diugh, seo sinn. Bing! Trì, a dhà, a h-aon. Malicious. Malicious. She said something really mean to me. It was rude and malicious. Malicious. Abair thusa wow word a tha sin. Malicious. A' ciallachadh gu bheil thu a' feuchainn a bhith grod ri cuideigin. Tha intent ann, tha thu a' feuchainn a bhith grod riutha. Malicious. Ceart ma-thà, rinn sinn an leughadh, 's e àm son an litreachaidh a th' ann. Agus tha mi airson 's gun sgrìobh sibhse ambitious. Ambitious. She was very ambitious. Ambitious. A, M, B, I, sious. A, M, B, I, sious. Sios le T no sios le C? Dè ur beachd? Sios, sios, scrumptious, delicious. 'S e le T a th' ann, sios. Cuimhnichibh mar a sgrìobh sinn e? T, I, O, U, S, sios. Ambitious. Sgrìobhaibh ambitious sìos. Ambitious. Ceart. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Ambitious. Math dha-rìribh. Glè mhath. Oh, the dog bite was so vicious. Vicious. Abair thusa facal mìorbhaileach a-rithist. Vicious. V, I, sious. Vicious. V, I, sious. A-rithist, sios le T no le C? Sios, sios, scrumptious, delicious. 'S e sios le C a th' ann. Mar a sgrìobhas sinn e a-rithist? C, I, O, U, S, V, I, sious. Sgrìobhaibh vicious sìos. Vicious. Vicious. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Vicious. Math dha-rìribh, tha mi a-nis airson 's gun sgrìobh sibh precious. I held on to my jewels, they were so precious to me. Precious. P, R, E, cious. P, R, E, cious. A-rithist, an e cious le C no le T a th' ann? Precious. Dè ur beachd? Cious, cious, scrumptious, delicious. 'S e cious le C a th' ann. C, I, O, S. Precious. Sgrìobhaibh precious. Precious. My precious. Ceart? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Precious. Precious. Math dha-rìribh. Seo am fear mu dheireadh a-nis ma-thà a sgrìobhas sibh, agus 's e fear car doirbh a th' ann. Fictitious. Fictitious. We are reading a fictitious story with fictitious characters in a fictitious setting. Chan eil rud sam bith mu dheidhinn fìor ris an sgeulachd a th' ann. Fictitious. F, I, C, fic, T, I, tious. F, I, C, fic, T, I, tious. Fictitious. An e tious le T no le C a th' ann? Fictitious. 'S e tious le T a th' ann. A-rithist. F, I, C, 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 caterpillar. T, I, tious. Fictitious. Sgrìobhaibh fictitious sìos. Abair thusa facal. Fictitious. Fictitious. Ceart ma-thà? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Fictitious. Math dha-rìribh. Ceart ma-thà. Rinn sinn an leughadh, rinn sinn an litreachadh. Tha sinn air deireadh leasan a-rithist. Àm a th' ann sentence a ràdh, a chuimhneachadh agus a sgrìobhadh sìos. 'S e. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Can sin. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. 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 Ceart. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Trip mu dheireadh mus cuir sinn puingeachadh a-steach. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Math dha-rìribh, ma-thà. Dè tha ann aig toiseach sentence? Litir mhòr. Caution! Tha mi an dùil às dèidh caution gun dèan sinn clis phuing. Caution! Leis gur e clis phuing a th' ann, tha sinn air ais aig toiseach sentence le litir mhòr. It's not delicious or nutritious. It's infectious. Clis phuing eile. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Seo an cothrom mu dheireadh againn. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Ceart ma-thà, nì sinn ar dìcheall air a seo. Abair thusa sentence. Sgrìobh sin sìos. Bing. Ceart ma-thà. Litir mhòr ann aig toiseach sentence. A' chiad chlis fhaighinn. Litir mhòr ann aig toiseach an dàrna sentence. Clis fhaighinn aig an deireadh. Feumaidh mi ràdh gun do rinn mise cha mhòr a-mach à rùm, ach tha e ann an àiteigin. Ciamar a tha agaibh le sh, sh, sh an sin aig an toiseach? Rinn sinn sin an-dè, nach do rinn? Dè seòrsa a a chuir sinn a-steach ann an còisir? Ma choimheadas sinn ma-thà air clàr fuaimean Dhùn Èideann, tha iomadh seòrsa a ann. Chan e O airson orange, chan e O air dawn, ach 's e an treas A a tha sin, an A a tha sa mhìos August. An dèan sibh cinnteach gu bheil sin an A a th' agaibhse ann an còisir aig an toiseach? Còisir! Delicious le C no le T? Dè mu dheidhinn nutritious? Agus am fear mu dheireadh, infectious. Ceart. Ceart ma-thà. Deiseil son na bùird againn a shealltainn dhuibh? Glè mhath. Trì, a dhà, trì, a dhà, a h-aon. Ding! Math dha-rìribh, macaroni. Caution! It's not delicious or nutritious. It's infectious. Tha mi a' guidhe dhuibh gu bheil clis fhaighinn an sin, ged gun do rinn mi a-mach à rùm, ach tha e an sin. Ceart ma-thà, clas a 5. Tha sibh deiseil, rinn sibh phonics na Beurla set a 3. Agus gu dearbh, sin an leasan mu dheireadh air phonics againn. Nì sibh phonics a-rithist, ach an uair sin bidh sibhse ann an clas a 6. Feuchainn gun a bhith a' caoineadh. Tha sinne a' ruith a-mach à àm ri chèile. Tha mi duilich gu bheil cùisean air a bhith cho bun-os-cionn aig an taigh, ach gu dearbh tha mi cho moiteil asaibh agus an obair chruaidh a tha sibhse air a bhith a' dèanamh. Airson an trip mu dheireadh le bhith a' dèanamh phonics, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Chun an ath uair. Cheers an-dràsta.